Josina si Burundi gusa ni kontina rap zavina kuri Fabe Love nta kinya ni Kirundi siki Zambia muri game abatoto kwa nyina muri mwumva umwami wavina mu Burundi dume mu barapa mbega harundi ndangira urumva urashobora gusanga hariko nk'umuntu w'umumama canke w'umupapa canke w'umusore canke umwana gusanga umuntu nta nubwo banamuzi mugabo iyo ababashira ko umuntu w'umustar bazi bavuga ati nakajya donc nka Fabe Love bakamushira ahantu ku kintu kanaka donc abantu bose baraza kuba fier guhira kuri bafana banje ndetse n'abatara bafana banje bose bavuga ati iraba wa mubono imwe kandi bihora bimbabaza ubu arabahaye gasopo ntibazoswe kuntumira mu bintu vy'uburofa cyangwa vy'ububono rero ugiye kuraba aba DJs vraiment mu bantu babisha umuziki barimwo mugabo sinovuga kari bose hano mu DJ yigeze kuntuka asanga kunuze kuri page yanje ya Facebook nta nuwo tuzi mugabo ukabazana nga mu Burundi sasa kubiki batuzanira imyanda yose so rero kubw'ivyo tutihagaze ko twebwe kwanza twihagara ko twebwe ntibizigira bitera imbere tubanze kwanza twebwe twiyamamaze ngaha nyene mu gihugu cyacu twisohore hanze aho uko tuzana ivyari yatubizana nga tuzokwama dukubitwa amabawa mwene uko nyene baza badutora kamahera bayatwara abaririmvyi benshi b'abarundi baramaze kubona yuko gukwiza umuriyoni bitabaho bitanashoboka twona vyibagira mu mutwe ariko nimwabikora kuri umbamwo ukamukekora kuri Fabe Love nibaza ko nabandi bizoza Hello meze neza murakomeye ni Ozi irakoze na ni Siren Vibes TV like see online TV kuri YouTube kuri Instagram kuri Facebook hose iriyo donc ushaka kumenya makuru y'abarimvyi bacu y'aba influencers y'aba artistes mu bwoko bwose nibaza ko ari chaîne igaragaza kugira ushobora kubarondera abantu baba bafite amatara batandukanye kugira muco kubamenya no kubashikira no kugira ngo mubaterere nk'ivyo so uyu munsi ndikumwe n'umuntu mu artiste ari kamade mbanze respire mugani ura respire kugira ngo ndamuvuge ni Fabe Love Kamirigado Keshan boy yo turi kumwe uyu munsi yaje yaberewe nizere ko niyo naza kuvuga biza kuba biberewe navyo nyene tugatuvana mu kiganiro cyo munsi Fabe ni sawa cool maze fresh bien sana nkuko nyene vyama nkuko ndi Fabe Love da Keshan boy Kamirigado na mandigado bashaka abantu abatakuzi bacishirize ko bumve Keshan boy ninde nibaza ko mu gihugu cy'u Burundi nta muntu atanzi antuka reka turarabwa n'abantu bo hanze abantu hanze bo batakuzi abantu bari hanze baraho umuziki w'u Burundi baranzi Fabe Love kwira ko none hari undi murapere baraba none uvuze hip hop yo mu Burundi wumva directement Fabe Love so hanyuma mbwiye ko nogira iki akantu gato kwakuntu ngene urayibona just ndi ko hari Master Godzilla call me Dowina Dinga Josina si Burundi gusa ni kontina rap zavina kuri Fabe Love nta kinya ni Kirundi siki Zambia muri game abatoto kwa nyina muri mwumva umwami wavina mu Burundi dume mu barapa mbega harundi ndangira kuri beat niyo ndabafatira buratinya bwose ndabira ntuzana ubwinya nome navuga fyoto genovuna muracyarubwana ibi isi bikora benshi kwisigira nawe gira nove murahumba nije ndabaganza mwese abarapa ni muze ndabahetize tize king on the beat mubaze ndabashira ku murongo meze master subira mwagenge manitwa master gigira ubu rapa reka ngabo nije master yeah kama kawa ni iyo ni ndirimbo yitwa master ku bantu batayiza nana muyaze muyumvirize muvukuna antukana ndende umufana wawe bon ego kandi merci sana nibaza ko kuba umufana w'umuririmbyi w'umurundi ni vyiza cyane kandi ifuko mwebwe nyene nkuko mudohize micro zanyu mubandanya kandi musupportinga umuziki w'Uburundi haba n'inyuma y'izi micro nyene Fabe Love nka wewe support wewe ubona ikwiye ku artiste nka Fabe Love aba support mu buhe buryo support ikwiriye ku muririmbyi kwanza cyane na mbere ni ibiganiro hariho gucisha ibikorwa vyiwe ku maradio hariho aba DJs yuko bavuze ibikorwa vy'abarundi hanyuma no plutôt vy'umuririmbyi kuko tuko tuvuga support ku muririmbyi hanyuma hariho aya ma companies gufata umugongo abaririmbyi kugira ngo
tubandanye dutera imbere revre uko tubayeho kose mugabo usanga umenga nitwebwe tuko turigwanako ya ntibiraba neza ngo twumva ati abarimvyi b'abarundi barafise ibirengeje uko biri kuri uno munota mugabo turashima turafise intambwe uko vyari mu myaka iheze none munota turabona yuko hari akarusho birashobora gushika nk'ama companies yacu yino kuko twenshi tugoda kubona hari umuntu tweet inzege yari ifoto ya limiter ati uyu muntu hamwe batari umurundi vyabibabaje donc maybe sinzige umuntu sinzi wari wese sinzi bari uncanga atari umurundi ako hamwe batari umurundi abareka arabamamariza wowe nk'umu artiste bashaka kuba ataratahura ikintu mu artiste cyangwa mu star yashaka kumarira company yabo wowe nk'umu artiste nka Fabe Love ubona ari nk'iki washaka kumarira company mugira iramutse igukoresha nka kwitura je nibaza icyambere na mbere kwanza kugira ngo abarundi ababonganye muri iki gihugu nyene canke bahandi urumva baba mu bihugu vyo hanze mugaba abarundi kugira ngo bashobore guhurumbira ikintu kanaka nuko isho kintu kwanza babakizi no ijya brand yacu baba yizi birafasha kuruta urumva urashobora gusanga hariko nk'umuntu w'umumama canke w'umupapa canke w'umusore canke umwana gusanga umuntu nta nubwo banamuzi mugabo iyo ababashira ko umuntu w'umustar bazi bavuga ati nakajya donc nka Fabe Love bakamushira ahantu ku kintu kanaka donc abantu bose baraza kuba fier guhera kuri bafana banje ndetse n'abatara bafana banje bose bavuga ati iraba wa mubono mugabo tu barabona urumva ko waki branding juste baba kuzi baba ku branding ico kintu baba waki branding so kubw'ivyo rero nibaza ko barakwiye kwijukira gushira kabarundi bene wacu canke bashikacu bagashira kabarundi kugira ngo ibintu vy'abarundi bibandanye birabwa n'abarundi kandi bibandanye vyamamazwa n'abarundi kandi vyamamaza abarundi nyene ego muri support wazida hari ikintu bavuze c'aba DJ nibaza ko tuye no mu gihe aba DJ bari mu ntambara n'abartiste biraboneka ko abaje ntibako baravuga bo ngira ngo bako bavugira za muri za box za mugabo abartiste bo bagiye no ku ma radio ku ma TV online just no hanze bariko bavuga ko bafite ngo kuba tukabaje aba DJ bavuga ngo ntibavuze imiziki yabo ibintu bavuga amajambo menshi nyine n'indirimbo ngo biwerewere we nk'umuririmbyi cyangwa nk'umu artiste musicien ubivuga ku ikibega ufise imwe n'abage artiste bandi yuko ba DJ bacu bafise inzigo bafise umutima mubi canke aba DJ kujya kuntu bisigura bavuga ati ubarese ubwi wacu bari ufise banyenebwo kandi ufise abafana twe tuvuze imiziki abafana baba bashaka bo nuko niko babisigura aho kandi twavuze imiziki y'abantu bariko baradutuka wewe nka Fabe Love ubivuga ku iki canke wowe opinion yawe ni yihe kuri ico kintu heureusement ko ntarumva nivyo bo batukanamo cyahe iki niyoza ko mugabo jiwe ngerageje gukoresha avi wanje nka nk'iciyumviro ciwanje je novuga yuko aba DJs jewe uko ndabibona ba DJs mu Burundi barafise ikibazo kimwe donc nimba wowe ozi nimba uri mu DJ ozi ugacushaka kuvuza abo wewe ukunda canke indirimbo wowe ukunda urumva ugasanga hari utugwi usanga ngo nutugwi ngo tuvuza ngo Bounce Boy ngo hari utugwi ngo tuvuza Empire ngo hari utugwi ngo tuvuza Fabe Love ngo hari utugwi ngo tuvuza abandi donc ugasanga rero utwo tugwi donc nivyo vy'ivyo rero jewe narigeze kuza vraiment narigeze gutumirwa mu manza zimwe kandi bihora bimbabaza ubu arabahaye gasopo ntibazosoye kuntumira mu bintu vy'uburofa cyangwa vy'ububono ushobora gusanga ibaze ugasanga muraba artiste mwicaye ngaho mufise ubwo rubanza mwarukoze mwahejeje ugaca usanga kubavuza indirimbo z'abandi bantu egirevre bavuze z'abarundi mugasanga meme nabicaye ngaho ntibako baravuza izabicaye ngaho kumbe mwebwe mwicaye ngaho gusa nuko mwaje kubafasha urubanza mugabo ba prefera sabo urumva so rero ugiye kuraba aba DJs vraiment mu bantu babisha umuziki barimwo mugabo sinovuga kari bose hariho bamwe bagerageza kwitanga bariho vraiment bagerageza kwitanga ariko mugabo hari nabandi vraiment akoresha ibintu vy'ubugwi hari no DJ yigeze kunuka asanga kunuze kuri page yanje ya Facebook ako ndamubwira katari si ibintu biri professionnel vraiment uri mu DJ kuza kunuze ku ma réseaux sociaux za gutuka umuririmbyi ntaco mupfa na umuhuri je wanashimana naho turanahurira mugabo vya bindi gusa byo kugira inzigo akankanzi ugacugenda ukaja mu bintu vy'amahane n'abaririmbyi bon niyaza ko siko vyategerezwa kumera
mu DJ yategezwa kuja hajya nko gufasha umuziki w'u Burundi kugira ngo ushobe gushika kuri etape nziza. Muraraba abandi bindi bihugu ngene bigamba ko bageze kuri etape muziki wabo ukundwa cyane. Kwiki Tanzania muziki wabo ukundwa. Kwiki mu Rwanda muziki wabo nyene ari wo bashira imbere. Kwiki nibindi bihugu za UG Uganda canke ni kubera ko bakunda ivyabo. Mugabo twebwe ngaha soka indirimbo hari uzibona akivutura bakizana ngaha. Urumva? Aswaho tuvuga kuri kote y'aba DJs. Ariko ndavuga no kuri kote y'abaririmbyi na twebwe nyene. Icyambere na mbere dukora imiziki myiza. Sawa? Dukora imiziki ifise quality. Dukreye. Ntitwiruke ngo naka ngo ngaheruka gusora umuziki umeze uku cyo tugenda dukopie ama beat tugire gute. Donc bijya bintu biradusubiza inyuma. Ikindi kintu naco je ndabazwa n'abaririmbyi ushobora gusanga yagiye mu kurondera amazina y'abaririmbyi bo hanze ukasanga yabishize mu ndirimbo yiwe ese ukatanga rikagira publicité umuririmbyi kanaka canke logo y'umuririmbyi kanaka wo hanze atari wo ngaha urumva ivyo hari muri ivyo amaze kubikora bama babikoze vraiment kandi novuga yuko batabakoresheje nuze logique novuga yuko batabiyumvire cyane urumva so rero kubw'ivyo novuga yuko abaririmbyi natwe twikosore turabe tureke kwamamaza ibikorwa by'abandi hariya none ozinda kubaze nta baririmbyi urumva bazana abaririmbyi bo ngaha hanze ukaza wumva bako babashira mu ndirimbo ngo naka rikadondagura abaririmbyi ngo ngarika vraiment bikanyino je birandanga ugasanga uwo muntu wonyene hariya barakubwira ati nta nuwo tuzi mugabo ukabazana ngaha mu Burundi sasa kubiki batuzanira imyanda yose so rero kubw'ivyo tutihagaze ko twebwe kwanza twihagare ko twebwe ntibizigira bitera imbere tubanze kwanza twebwe twiyamamaze ngaha nyene mu gihugu cyacu twisohore hanze aho uko tuzana ivyari yatubizana nga tuzokwama dukubitwa amabawa mwene uko nyene baza badutora kamahera bayatwara kubera ko twebwe nta ntuze yacu nta confidence twifitiye twebwe nyene mbega mwe nka artiste muhora mwicira mukaganira kwibazo mufise canke musangiye nibaza ko si kenshi dukunze kwicarana mugabo bamwe barabigerageza kugira ngo twicarane mugabo gasanga abartiste hariho bamwe abo muririmbyi nabonye nashishije akantu kuri nuze yavuga ngo hari abartiste bafise ivyondo mu mutwe bariho vraiment je no kivuga yuko hari abaririmbyi vraiment bafise ibibazo mu mutwe kwere sinzi mugabo simvuze cyo kimwe nabo we yaravuze ariko mugabo bariho urumva menga nikiduma vuze ngo nabasazi oya menga ni Masterland ego master navuze ko afite ivyondo mu mutwe we arafise abo yari karatumbereza ko ariko mugabo jewe kuvyo maze kubona bariho vraiment kubganje maze kubona yuko donc hageze nk'ikintu cyo kuvuga ati bahuza aba artiste bashiye kumvikana bashiye kuganira ikintu bashiye gutora inyishu y'ibibazo kanaka usanga vraiment avuga ati jewe simpuzana naka sinshobora kuza bisigura ngo ahantu wewe uhuriye na wundi mudahuza inama ikisiba no inama ntisiba mugabo urumva yuko haba hari ikibuze hari amayelemo amwe ataza hari ikiyumviro cyujya ujya nyene yansekuza kiba kitaserukiwe hama kuri kibazo mufitanye n'aba DJ nyene kura ko hari je sinzi nimba ari analyze nagaze jewe nabo nimenga hari kutavugana hagati hamwe n'aba DJ kandi nibaze ko muri abantu nkuko mwege twe n'abajournaliste dukomunikana tuvugana nabo nimenga hariho manque ya communication hagati y'aba DJ n'abana ikibazo kihari ufite ngaha mu Burundi ikibazo kihari rero umuziki ahantu gwaye cyane donc twese dukeneye kuba abastar mu journaliste cyangwa mu presenter ashaka yuko utegerezwa kuba munsi y'ibirenge vyiwe ego hari ababishobora hari bamwe uvuze gushaka kuba umustar cyangwa kuja munsi y'ibirenge ni mu buhe buryo donc agashaka yuko mu kumwandikira ufukama utegerezwa kuja kumusanga muhira utegerezwa kumuha ibitagenda izo bintu biramutse kushikira Fabe Love kenshi nta muririmbyi numwe ngaha bitarashikira ngaha really kuva kuwo hejuru gushika kuwo hasi donc ukamwandikira message igihumbi kugira kwishure bikaba ibintu birebire urumva donc ugasanga rero hariho bamwe tudashobora kubi support ivyo bintu aho bamwe vraiment tuba twibereye aba gangsters ugasanga rero ico kintu cyo kuguma turiko turafukama biragoye ariko turagerageza vraiment uko dushoboye kugira rero nivyo vyivyo rengarutse kuri kibazo cy'aba DJs donc barafise ukuntu umva bo nabo nyene baba bashaka kuba aba star
donc wuri umuririmbyi umurondeye muri uwo mwanya aragara kigira umuntu donc usijari mugabo ukarinda kindirimbo yawe azogira icyo ikoze ko kabura gira gute donc ico bituma rero bamwe bamuca usanga duhitamo kuzishira ku mbuga gusa tubihoza tukabihoza tukavuga ati okay uzobona yuko ashobora guteza imbere umuziki w'u Burundi azoyivuza cyangwa ushobora kubona yuko ushobora kuvuza iyi ndirimbo ko yari nziza azoyivuza kubera twararusheho kuba turiko turabarondera bakaba abastare twebwe natwe tukasha tuba abantu nyene basanzwe ariko novuga yuko ivyo bintu ni bamanze bicunye bakora akazi sawa bemere yuko araba DJs natwe twemere yuko turabaririmbyi ariko turabakenera nkuko nabo badukenera sivyo mugabo twe umwe wese mu kibanza ciwe umwe wese aha agaciro mugenzi we mu kibanza ciwe nico novuga ego katuve kwica badesheje kuri Fabe Love tukaruka uri muri management ya Bright right nubaca muri management iyo wapi wavuye ryari nibaza ko navuye mu mwaka uheze yego nihenze en 2019 niho navuye ubu Fabe Love akora kugiti ciwe arifasha byose nta rumwe ego ndifasha nije manager wanje ariko manager wakeneye kuza ko dukorana azoze mugabo abafise conditions nziza hanyuma kandi abazi agaciro ko mu artiste pana wa mu manager w'ibihumbi 5 canke 10 no dukeneye mu manager abafise kubona yuko umuririmbyi ashobora kumugeza kure kuko umugeza kure nako hariho no kubufise amahera amafaranga amakashi umuntu manager kugira ngo ivyango byose bikeneye ku manager yo managing Fabe Love kuko Fabe Love ni brand nini yanga mu gihugu sigura ngo harabuze wa muntu wasutya uburyo kugira ngo apushinge Fabe Love maybe mu Burundi yashoye kuduza izina giyoshe no gusohoka hanze manager akwije ivyango byose kuri Fabe Love ameze gute nibaza ko manager akenewe kuri Fabe Love ni wakenewe no kuri aba bandi ba artiste novuga yuko baba bari ku rwego rw'iwanje nyene novuga ishambe na mbere kwanza aba yubaha muririmbyi sivyo kuko araba manager bashaka yuko donc byasha novuga gute ubanka kujya ku mukozi wabo urumva ko akundi bahamagara umuboyi we canga urumva ibintu vyamweno ariko aguha agateka kawe nawe umwubaye nka manager wawe ariko aguha agateka kawe vraiment hanyuma icya kabiri naco afise projet ziboneka kandi baziganire hamwe n'umuririmbyi wewe jewe ndakunda mu manager tukaganira kambira ati je mfise ibi nibi ariko kandi abafise n'uburyo afise n'uburyo kugira ngo umuririmbyi amushire muri condition nziza haba mu vyakora haba no muri viyiwe agerageze kugira icakoze no muri viyiwe cyangwa mwereka inzira zo kugira ngo ahindure iyo viyiwe mu artiste kwa artiste ngani tubeshane benshi babayeho mu buzima bugoye ashobora kumva umu artiste akakubwira ati jewe mba mu ngagara cyangwa mba mwirohero mugabo ukarindira kazo kwifotora n'ifoto imwe ari mu nkira ukabura kubera iki aba muri chambrette abantu hadashemeye cyane mugabo akabiko twese duca duhitamo kuvuga quartier tubabwo kugira ngo dukamufre situation urumva so rero kugivyo nibaza ko navuze yuko intambwe twakoze irahari mugabo harakenewe izindi ntambwe kugira tuje ku rundi rwego rw'abartiste bo mu karere canke bo kwisi Fabe Love katuje mu buzima busanzwe uri umustar urazwi ndazi ko uciye hajya kunambwe star ano babaza kuvuga Fabe Love birashoboka n'amaguru birashoboka kugenda n'amaguru je nibaza ko kugenda n'amaguru ni bisanzwe ariko mugana uvuga yuko ni ibintu nkora gake kuko novuga jewe mva mu nzu ngiye kugikorwa kanaka ivyo muze mushake mu bibaze je ndo muririmbyi sirikira gake mboneka gake mva mu nzu ngiye kugikorwa kanaka niye mpamvu ituma udatembera ni kubera ko utabikunda cyangwa ni kubera ko uri umustar cyangwa ni kubera ko gusohoka bigusaba uburyo amataxi ibiki babibona ugasanga gace préfère kwigumira muhira gusohoka nta buryo vyo ntwara kuko jewe déplacement si nane hari umunsi urabona ngenda n'amaguru none ivyo nari kudakubaza déplacement si kibazo naho no sohekira si kibazo ariko novuga yuko jewe mu bintu rimwe na rimwe bindekuhaje kuzanda sohokera ahantu hamwe je birambabaza kandi biranshisha kwicara ahantu ugasanga ko bavuza indirimbo
z'abanyamahanga ko bavuze indirimbo ibirimba ataho bisa bisaniye n'indirimbo z'abarundi urumva rero ugaca usanga rero umenga nataye umwanya urumva ndasohoka mugabo si kenshi ndasohoka hari akantu Alvin yatubwiye ko yakabwira aba artiste ngo muri ngo ntibavuze imiziki yanyu kubera ko mudasohoka maybe gusohoka ngira ngo bishobora kuba we bimufasha kuba avuzwa mu bundi bumubare jewe gusohoka jewe hariho n'umuntu uze mu DJ twigeze gushwana umunsi umwe ndamubwira ati eske kubera iki umuririmbyi deja ho nyene nk'umuririmbyi kawaida kuba yaza muntu uze mu kabare kanaka yategerezwa kuba ahembwa urumva cyane yategerezwa kuba ahabwa agateka kiwe muga ibaze yaje ngaragushorera aranaguhana amafaranga ara dépensa wenyene mu wacu usanga meme n'umuziki wiwe ntushobora kuwushiramo ivyo vyama vyabaye ku artiste so rero kubw'ivyo rero je bucu usanga rimwe na rimwe surtout nka twebwe aba rappeur urumva uza gusanga gushiramo indirimbo zacu mu bubare biragoye biva rero kugira nk'iyo esprit yo kuguma uri kuraja muri ubwo bubare butakuryohera usanga ari kibazo rimwe na rimwe harige dusohoka kubera impamvu nizi ya mugatari uko tubikunda cyane gose ariko je navuga kugenda n'amaguru birashika ariko bugabo navuga yuko si kenshi vraiment ni gake kabaho ni gake kabaho ego Fabe Love uri umwanditsi mwiza kandi turazi ko wandika imisari myinshi hari kibazo mparambaza nk'umwanditsi nk'ubureti ramutse guhaye privilege abwira ati Fabe Love turaguha urushaho kwandika imigani wowe uyifonde turaza kuyemeza 3 nihe migani wo créer kubera ko bari ugufonda no kwicara ahantu ukiyumvira hanyuma ugafonda imigani ije yihuse shaka igenge ije yihuse kuko umwanditsi ndazi ngana ubwira ati gira freestyle wacu yigira ubunyene ndabeshe voilà mugabo umugani ni ikintu cyo kwitonderwa kuko bon je wa usinde umuhinga wo gushobora gucreate imigani mu masegonda vraiment ico nibaza ko nabandi bayica bose nuko baba barafashe umwanya bakicara kuko umugani si ikintu gira freestyle ni ikintu banza kwiyumvira ukaraba kugira ngo ntuhave wihenda yeah Fabe Love abartiste benshi bakunda kuvuga ko badasinzira neza mwijoro taronka itiro barafite kibazo bon novuga yuko kandi ngira ubibajije kubera ubizi warabibwiye antukura bibona so je nibaza yuko kudasinzira mwijoro ariko ku murango ndaryama mwijoro vraiment ndyama ntevye sinogiharira ndyama ntevye mugabo ku murango ndasinzira niki gituma mutaronka itiro mwijoro Mijo tuba turi mu bikorwa vyacu donc tuba turiko turavugana n'abafana n'uwo mwanya tuba turonso kuganira nabo kuko ku murango tuba twiriwe mu bindi tuba twiriwe turaruhuka cyangwa tuba twiriwe mu bindi nyene mu bindi bikorwa mugabo ku masaha mwijo no mwanya tuba turonso gushaka kuganira n'abafana kuraba ibikorwa vyacu ngene dushaka kubipushinga donc ucusanga rero bisavye yuko tujyama mu mwanya nyene tuba tubona kibikorwa twabirangije neza so nico gitwara cyo usanga tujya mu masaa 9 saa 10 z'ubuca hariho n'abakesha Fabe Love uri mu rappeur uramaze kugaragaza kuririmba ziranahari turirimbe tugira ga freestyle gato yaki uriko aririmba twumve aya sije kuririmba neza ko ico nico gisigaye surprise kuko je so wa mbere ubimbajije misanzo jewe ni kuririmba nivyo bintu natanguriyemo benshi navyo bazi muga nivyo natanguriyemo wanashima ni gitari je bandakivuzaga mama mubibona haro no kuri ntuze account ya channel yanje ya ntuze ya YouTube nashize ko ndiko navuza gitari kandi ni ibintu natanguyemo kuva kera mugabo jewe nakunze hip hop cyane ndayigirira ama travail manini cyane so rero kubw'ivyo nibaza ko no kumviriza ijya ndirimbo hange refre yayo nije ndayiririmbira urumva hariho na za ntacho wanze couple ya kabiri nije ndayiririmbira hariho n'izindi reze zisigaye ziri nyuma mugabo nazikoze kera mugabo ntarumva ko hari umwanya wazo wo kuzisohora bivanye n'ingene donc umuntu wese atunganya ibikorwa vyiwe ariko R&B genda no sinovuga R&B nta izi style zo guhibongoza ndazizi okay mbere ko duheza katwana twibutse kandi abantu bakaraba ikiganiro two turahimiza abantu gushama views kuri mbamwo no kuri Fabe Love kugira zikwize 1 million
ko zigandirimbo zikwiza umuriyoni zirabimerita vraiment. Ni mubandanye muraba izi ndirimbo z'abarundi kuko twe twateza imbere abarundi bacu novuga yuko bakoze kuva kera. N'abandi baraza kubona ko vyose bishoboka kuko nk'ubu abaririmvyi benshi b'abarundi baramaze kubona yuko gukwiza umuriyoni bitabaho bitanashoboka twona vyibagira mu mutwe ariko nimwabikora kuri umbamwo ukamukekora kuri Fabe Love nibaza ko n'abandi bizoza n'izindi ndirimbo mubandanye muziraba kuko abarundi bakora ni benshi ariko izo ndirimbo ko zashizwe imbere nanje ndazishigikiye kuko niza abarundi bene wacu natwe ntizikurambira nawe indirimbo ziraryoshe zifise quality nziza amajwi meza ama video meza erega naho zitoba zikuryohera basi fumubikora basi kuguteza imbere abarundi naho bitaryoshe sawa ko nitijye guca kimwe gira effort vraiment na Fabe Love arabigusavye so reka ndabashimira kanse dusezere Fabe Love ndagushimiye ozi shimire na Siren Vibe beni Siren okay vibes sawa hanyuma nshimire kandi n'abakurikirana ino TV mubandaye mugira subscribe mubandaye musharing ibi bikorwa vyayo ama comment na dislike ibi murashaka kwishirako mutaryohewe n'ivyo bashizeko ariko bavuga impamvu bashizeko n'impamvu mpanda babwira bavuge n'impamvu kuko apana gupinga hanyuma kandi ikindi kintu naco nashaka mvuge yuko mubandaye mukurikirana ibikorwa vyacu bakuri Fabe Love mugire Fabe Love Keshan Boy mushamubona channel yanje ya YouTube hanyuma mubandaye mukurikirana izindi mbuga zose ngira ko za Fabe Love Kamirigado zose za Instagram hanyuma mubandaye muteza imbere ibikorwa dukora Ishoboy Fabe Love murakoze cyane Fabe Love Kamirigado Keshan Boy twese turi kumwe mu kiganiro cy'uyu munsi nibaza ko mwaryohewe abatagyoye mutubwira impamvu mutagyoye bwacu gukosora none sivyo kubera abantu bagiye guca kimasha bwa ati uyu muntu abantu bavuze uyuwayi bavuze bla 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 tu vois alors vuga impamvu bwari uyuwayi urumva gusigura n'impamvu ikintu wakigaye canke nibaza ko baryohewe nabo birabasha ngo shauriyeno so guys peace up manaye muri indirimbo ya Mark murazi ko ari umuntu wacu nawe nye tumusupporting I'm gonna show you what to do rendezvous enough for two baby you are the one for sure